Pamiarsa, daweg riin makudang soroh woh-wohan sampun kalimbakang olih petani ring Bali. Silih tunggilnyane buah manggis sane kalimbakang olih petani ring wewidangan Jembrana. Petani manggis ring wewidangan Desa Asaduren, Kecamatan Pekutatan Jembrana, daweg riin sampun nglimbakang tetanduran manggis. Makatah pangupaya antuk ngasilang manggis pinih becik, inggih punika, sane kapertama, antuk nandur bibit manggis sane unggul. Kaping kalih, ngawigunayang tanah sane jimbar, mawinan manggis pacang tumbuh dados taru sane ageng. Selanturnyane, tetanduran mangda rajeg kasiram toya. Inggihan punika sane taler patut kabuatang inggih punika ngicenen pupuk. Ngawigunayang pupuk organik manut petani, sida ngicenen nutrisi antuk numbuhang tetanduran manggis. Tiosan punika, pikobet gulma ring taneman mangda rajeg karesikang. Sasampun limang warsa ngawit katanem, manggis sampun prasida ngasilang buah. Ritatkala manggis ngasilang buah, mangda setata rajeg kaicenin toya saha pupuk organik. Desak Aryani, Bali TV.